7. Me miras, de cerca me miras, cada vez más de cerca. Textos escritos y publicados hace años, con cronopios o sin ellos, en torno a su mundo de juego, a esa grave ocupación que es jugar cuando se buscan otras puertas. 1, 2, 3, 4, tierra, cielo, 5, 6, paraíso, infierno, 7, 8, 9, 10, hay que saber mover los pies. En la rayuela o en la vida, vos podés elegir un día, porque costará de qué lado saltarás. Me basta cerrar los ojos. Buenos días, bienvenidos a Rayuela. Si están aquí es porque han cogido una de esas piedras que hemos lanzado. Ahora ya no se preocupen de nada. La partida ha comenzado. Confíen en nosotros y déjense llevar hasta tocar el cielo. Para los que no lo sepan, Rayuela es una novela algo peculiar, ya que puedes leerla de 3 formas diferentes. Nosotros hemos querido ir más allá. Os proponemos que escojáis la parte del menú por la que queráis empezar. Tan solo tenéis que elegir una de las piedrecitas y colocarlas en el plato que tenéis en la mesa. Dream in my heart without a love of my own. Capítulo 7. Rayuela. Toco tu boca. Toco tu boca. Con un dedo toco el borde de tu boca. Voy dibujándola como si saliera de mi mano, como si por primera vez tu boca se entreabriera, y me basta cerrar los ojos para deshacerlo todo y recomenzar. Hago nacer cada vez la boca que deseo, la boca que mi mano elige y te dibuja en la cara. Una boca elegida entre todas, con soberana libertad elegida por mí, para dibujarla con mi mano por tu cara, y que por un azar que no uso comprender, coincide exactamente con una boca que sonríe por debajo de la que mi mano te dibuja. Me miras. De cerca me miras. Cada vez más de cerca y entonces jugamos al cíclope. Nos miramos cada vez más de cerca y nuestros ojos se agrandan. Se acercan entre sí. Se superponen y los cíclopes se miran, respirando confundidos. Entonces, mis manos buscan hundirse en tu pelo, acariciar lentamente la profundidad de tu pelo, mientras nos besamos, como si tuviéramos la boca llena de flores o de peces, de movimientos vivos, de fragancia oscura. Y si nos mordemos, el dolor es dulce. Y si nos ahogamos en un breve y terrible absorber simultáneo del aliento, esa instantánea muerte es bella. Y hay una sola saliva, Y un solo sabor a fruta madura. y yo te siento temblar, Contra mí, como una luna en el agua.